Mon la ana' saè lakona, ka'dinto la ampon tandhâ orèng towa èpasalamet bi' Allah neng è akhèrat. Amin, Allahumma. Ta' osa è akhèrat, Ka'. Mon ana' nèka saè, rèng towa ghi' è dhunnya la senneng. Èngghi? Èngghi napa èngghi? Ta' osa ka akhèrat, è dhunnya saos, pas ana'na bintang pelajar, ana'na bintang kelas, ana'na ranking. Aduh, sè afoto ta' marè sampè' kol 3. Apana polè sampè' bintang sampèyan, mennang lomba juara dung, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Oh, ta' èngghi. Aduh, kèng mennang lomba juara dung, poko' rassana, Ka'. Sè èlo-kabâlâ, tang ana' mennang, Kè', kok. Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget ta' bettha' acabis ka Kèyaè Mukhlas. Èngghi, Kèyaè. Ana'na bung anu kèng lakar mennang ongghu. Èngghi. Lakar juara dung. Èngghi. Lomba napa? Lomba ngakan kerupuk. Poko' rassana nèka ghi' è dhunnya. Napa-napa polè sampè' ka akhèrat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa qala aidan, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Khazimi Muzanni beserta seluruh jajaran majelis keluarga selaku pemangku lembaga pendidikan Madrasah Nurul Amin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Mukhlas Muzanni, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Shadiq sè dhâri Ponjanan, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Sudahri dâ' Padâna, jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Bân dâ' sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para alim, para ulama sè ampon hadir. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini' seppo, secara istimewa pemangku Desa Baragung. Hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Haji Maimun beserta seluruh aparatur desa. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita pemangku Desa Tambuko, èngghi ka'dinto Bapak Haji Evan, bân sadhâjâ tokoh, sadhâjâ para seppo sè hadir tanpa terkecuali, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è bulân sè moljâ, tor jhughân kasarengngan kalabân malem sè sanget moljâ, è acara sè sanget moljâ asareng kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ètakdir hadir alèngghi è ka'dinto tempat. Kalabân rajâ pangarep samoghâ parpangghiyân apolonga kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ wasilah, dhâddhiyâ perantara kaulâ bân ajunan pagghun apolong dhâlem kabâdâ'ân saè sampè' ka sowarghâ. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Lebbi-lebbi è malem samangkèn ka'dinto merupakan agenda acara salah satunya haul Kiai Haji Muzanni. Sè ka'dimma haul adu'a'aghi orèng soleh, adu'a'aghi orèng sè andi' èlmo, dan ghulâ è man-ka'dimman salalu ajellassaghi bahwa haul ka'dinto ta' sadhâjâ tojjhuwânna onto' adhâddhiyâghi orèng sè sèdhâ salamet, tapè onto' adhâddhiyâghi sè sèdhâ sajân atamba kamoljâ'ânna è ajunanna Allah. Aponapa mè' saka'dinto, Bapak Ibu hadirin? Kalau ada orang mati dengan membawa dosa dan maksiat, èyaholè bi' kaulâ ajunan, ka'dinto anyo'onnaghi salamet sè sèdhâ ma'lè èsapo. Kalau ada orang meninggal dunia, ada orang wafat, sementara è ajunanna Allah sè wafat ka'dinto ampon salamet, pas èyaholè, maka bânnè onto' anyo'onnaghi salamet, jhâ' la salamet. Mon rèng salamet èmènta'aghi salamet, kan cè' salameddhâ. Terus, kalau dalam bahasa santri itu tahsilul hasil. Kalau ada orang sudah selamat, lo kok diholi, itu bukan untuk memohonkan selamat, tapi untuk ngangka' derajat, matèngghi pangkat, nambah saè sowarghâna orèng sè ampon salamet. Kata ulama, surga itu ada tujuh. Tapè dhâri pètto' sowarghâ ka'dinto bâdâ 6666 tingkadhân. Ma' tokang, ca'èpon ulama, ghulâ padâ ghi' lo' toman dâpa'. Bânnè toko' nyobu marè ngalèlèng bi' sampèyan, bhunten. Bukan nèko bâlâ ro' kètab. Jhâ' sowarghâ nèka, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Itu diceritakan, tapi tidak ada orang yang tahu. Meskipun kabhârâ, surga itu tidak pernah bisa dilihat oleh mata telanjang, atau tidak ada mata yang mampu melihat keindahan surga sebagai percontohan yang sama di dunia ini. Adâ' parkara pernah sè pernana padâ bi'. Jhâ' laguna bhâi lambâ', "Sungai madu dan susu." Ente kita alagu jhâ' nèrkopa'è, Bu. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Lambâ' nèka taon 80. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lah, ini yang nyanyi Bapak Ahmadi, ini dulu gandengannya Awara. Belum pernah tahu surga, tapi sudah diceritakan. Lah, surga ada tujuh surga, ada tujuh tingkatan. Kèng dâri sowarghâ sèttong ka sowarghâ pètto' ka'dinto tempatta bâdâ 6666. Pasèra sè èdu'aaghi sementara ampon bâdâ è tempat sowarghâ, maka ka'dinto bhâkal èpaongghâ, èpaongghâ, èpaongghâ. Mangkèn nèka ghi' adâ' orèng sè maso' sowarghâ. Semuanya ada di satu tempat yang disebut dengan barzakh. Ma huwal barzakh? Al-barzakh ka'dinto pamisa antara alam dhunnya kalabân akhèrat. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Antara aèng tabâr bân aèng accèn, barzakhun la yabghiyan, ada pemisah yang tidak bisa ditembus satu sama lain. Banyak di Amerika orang-orang yang tidak Islam masuk Islam dengan ayat ini. Bagaimana Al-Quran bisa tahu bahwa antara air tawar dengan air accin? Apa? Ih, ta' kor la ngartè napa, Bu'? Makè la engko' ca' Inggris mon sè bâbâ ta' tao, engko' ta' paham, ta' rèng rèpot. Bahasa yang baik itu bahasa yang bisa dimengerti. Ya, kèng mon bisa bahasa internasional, ya torè, bahasa Arab, ya torè. Bisa bahasa Arab, bagus. Mon parlo sampèyan mon abinè, binèna ajhâri ca' Arab. Nyaman mon atokar tatangghâ ngoca', "Amin, amin," nyangghu adu'a. Dhâddhi ta' dhâng-paddhâng ka tatangghâ nyangghu istighosah kapan atokar sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di Amerika banyak ilmuwan-ilmuwan non-muslim masuk Islam dengan ayat, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Antara aèng tabâr bân aèng accèn bâdâ pamisa, la yabghiyan, tidak bisa ditembus satu sama lain. Kata penemu, bagaimana Al-Quran tahu bahwa antara air tawar dengan air asin ada pemisah yang tak bisa dilewati? Air tawar mengandung H2O. Apa itu? Padâ kèng ngapallaghi, ta' tao. Sè pentèng ngapal kan la ghâjâ ghâllu. Ada hidrogen, ada oksigen. Itu kalau kata anak yang belajar sekolah di SMA. Nah, ketika aèng dâri songay maso' ka tasè', sè tabâr pagghun tabâr, sè accèn pagghun accèn. Ketika dilihat dari satelit, benar saja. Ternyata antara aèng accèn bân aèng tabâr nèka pas bâdâ garis. Nèka ta' bisa apolong. Sè è bun bârâ' pala accèn pagghun accèn, sè è bun tèmor tabâr pagghun tabâr. Seakan-akan ada garis. Kenapa kok demikian? Karena ketika air asin masuk ke air tawar, air asin ini kehilangan unsur pokoknya sehingga ikut tawar. Ketika air tawar masuk ke air asin, kehilangan unsur pokoknya H2O sehingga ikut asin. Mangkana sè accèn ta' toman tabâr, sè tabâr ta' toman accèn. Paham? Makè ta' ngartè la ongghu lekkas marè ghâllu. Mon ghi' jellassaghi rèpot dhâggi'. Lah, makanya dinyatakan barzakh ka'dinto pamisah. Orang-orang yang wafat mangkèn masuk di suatu alam, yang alam ka'dinto namanya barzakh. Kiai Muzanni, apakah sudah masuk surga? Ghi' ta'. Tapè è barzakh ka'dinto èngala'aghi kebbhun, sè kebbhun ka'dinto èmondhuttaghi dâri sowarghâ, yang dinyatakan oleh ulama, "Raudhatun min riyadil jinan." Kiai Muzanni belum masuk surga, tapi meskipun belum ada di surga, di barzakh itu sudah ditempatkan di suatu kebun, yang kebun itu diambil dari kebunan surganya Allah Subhanahu. Lah, kalau sudah selamat è barzakh, orèng nèka mon è alam kobhur nèka selamat, Ka', pastè selamat è akhèrat. Amin, kote. Allah. Èwa' du'aaghi cengngeng. Moto pa' karè ngapa bârâghung, ra? Kakè jâ padâ, Bu. Jhâ' ngeng-cengngeng dâ' iyâ, ra, apa ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' no. Sapa mon nyuwek-kuwek? Oh, jhâ' ngalakka ka kemmè dhâggi'. Nah, sapora mon bâgiyân po-seppona jhâ' ta' sah ghellâ'. Tako' marèn pangajiân, pangomoman, pangomoman sè andi' ghighi palsu ghâgghâr èko dhâggi'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mangkèn ka'dinto orèng ghi' tadâ' sè maso' sowarghâ, tadâ' sè maso' naraka. Kok demikian? Karena surga dan neraka itu nanti ba'dal akhirah, setelah masuk kepada akhirat. Sementara mangkèn orèng ghi' tadâ' maso' ka akhirat. Jadi Ki Muzanni belum masuk surga, tapi sudah di kebun-kebunan surga yang berada di alam barzah. Dhâddhi ghi' adâ' mangkèn, dâri Nabi Adam sampè' ka 2022, belum ada yang masuk surga, tadâ'. Tapè mon salamet, è barzah ka'dinto èsabâ' è kebbhun, sè kebbhun èngala'aghi dâri sowarghâ, manabi calaka èsabâ' è hufrah, di suatu jurang, yang jurang ini diambilkan min huffarin niran, dari jurang-jurang nerakanya Allah Subhanahu. Makana Sayyidina Utsman ka'dinto ketika diceritakan neraka, beliau tidak nangis. Ketika diceritakan masalah surga, neraka, akhirat, mizan hisab, bhunten ta' sossa. Tapè Sayyidina Utsman ka'dinto ketika melewati kuburan, ambu molar Sayyidina Utsman. Ditanya sama sahabat yang lain, "Ma yabkika ya Utsman? Ponapa sè adhâddhiyâghi sampèyan molar ketika nèngalè kobhurân, sementara sampèyan ta' molar ketika ècarètaè naraka?" Sayyidina Utsman menjawab, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, saya pernah mendengar apa yang dinyatakan baginda Rasul, 'Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah.' Kuburan ini awal tempat dari beberapa tempat akhirat. Faman salima minhu, pasèra sè salamet è kobhurân, fama ba'dahu aisar, nanti dia akan masuk surga. Tapi faman lam yanju minhu, kèng mon è kobhurân ta' salamet, fama ba'dahu asyad, maka dia akan masuk nerakanya Allah. Dhâddhi okoran nèka manossa neng kobhurân, salamet napa bhunten? Mon è kobhurân salamet sowarghâ, mon è kobhurân calaka maso' neraka. Makana Ahlussunnah wal Jamaah, kita yang Nahdliyin, yang Firqatun Najiyah, mon bâdâ orèng sèdhâ, èpalpal ghi' è alam kobhur, bâdâ 7 arè, bâdâ 40 arè, bâdâ 100 arè, bâdâ 1000 arè, bâdâ haul bân taon, mè' parlo ghâllu èdu'aaghi. Kaulâ bân ajunan arebbhu' sè è alam kobhur torè pasalamet. Mon è alam kobhur ampon salamet, ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu. Mangkana salameddhi bâdâ rèng towa nèka. Sampè' ca'èpon ulama dalam kitab fikih, mon bâdâ kobhurân, haram hokomma nabu' rebbhâ è attassa kobhurân. Karena at-tafrid ala haddil mayyit. Jadi, kalau ada kuburan, pas bâdâ rebbhâna, mon rebbhâ è attassa kobhurân ka'dinto ta' ollè dhâbu' apa-napa, karna maèlang kamanfaatan dâ' ka mayyit. Rebbhâ nèka maca istighfar, rebbhâ ka'dinto maca tasbih dâ' ka Allah. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Allah menyatakan, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ sè bâdâ è bhumè maca tasbih dâ' ka Allah, termasuk rebbhâ sè tombu è attassa kobhurân. Bahkan, gara-gara tasbih bu-tombuwân è attassa kobhurân, sè è bâbâ ka'dinto èparèngan sèksana ompama èsèksa. Mon è dâlem nè'mat, ètambâi nè'matta. Mè' bisa èpangghi. Kanjeng Nabi sè adhâbu, ketika Kanjeng Nabi marra bi qabrain fil Madinah. Kanjeng Nabi lèbât è duwâ' kobhurân è Madinah, bâdâ duwâ' kobhurân è dâlem tempona èsèksa. Mè' èsèksa. Yang pertama, la yastabri bi bauli, mon akemmè ta' bersè. Ghi' ta' marè jâgâ. Otabâ ènthèng. Mon è kanto tadâ', sè bânnya' nèka mon dhaèra lao', ngghi. Otabâ ka bârâ' sakalè. Dâ' bârâ' Gending, ro. Oh, dinna' bârâ' Gending, Bu, ya? Oh, ya ka tèmor mon dâ' ya. Ka tèmor Pakong, ro. Kaulâ sakalèyan tomana mobilan, pas è adâ' bâdâ trek ambu mendadak. Sopirra pas toron, pas entar ka budi, entar ka dhi' ngebban. Dhi' kaulâ nyangghu messinna matè. Manjheng è dhi' ngebban, pas ngokos bânna. Akemmè manjheng. Ma' èseltè', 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 èpamaso' polè cèthagghâ. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bu. Engko' acarèta ka bâgiyân tang tarètan, ya. Dhâddhi orèng sè akemmè kemmèna ta' bersè, cat-catet najissa, ka'dinto bisa adhâddhiyâghi orèng ka'dinto èsèksa è alam kobhur. Mangkana Kanjeng Nabi mangghi bâdâ kobhurân èsèksa gara-gara ghi' odi'ing ènthèng dâ' ka najissa kemmè. Sèttongnga, yamsyi bin namimah. Du-ngaddhuwân orèng. Akhèrra Kanjeng Nabi pas makon sahabat ngala' pappana korma. Pappana korma ka'dinto bi' Kanjeng Nabi ètogel dhâddhi duwâ', pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybisa." Duwâ' è alam kobhur sè èsèksa ka'dinto èparèngan sèksana gara-gara pappana korma sè ètaccekkaghi nèka. Mè' bisa, karna pappana korma ka'dinto maca tasbih salama ghi' ta' kerrèng. Mangkana kalakowan nèka bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah èajhârraghi. Bi' orèng bârâghung po-seppona lambâ' èkalako. Mon nyalasè ka kobhurân sabellum palèman, mothèk kaju pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Èngghi, Bu? Lambâ'. Rèng dimma mangkèn nyalasè ka kobhurân, Bu? Oh, lambâ' malem Jum'at ka kobhurân, malem Salasa ka kobhurân, mangkèn napa-napa polè malem Jum'at, malem Salasa, jhâ' kalagghun tellasan nyalasè ka Camplong dinna'. Nyalasè ka Nyi Roro Kidul, ro. Ella kapan ka kobhurân, apoter ghân sajjhâm. Entar ka kobhurân alèng-lèng bânnè entar nyalasè, ètanya'aghi, "Apa sarè, Ka'?" "Kobhurânna embu' èlang, Ka'." Èlang kobhurânna embu', mè' ta' èlang, jhâ' bellung taon ta' èentarè sakalè. Lambâ' ètoraè ra'-bârâ'. Mangkèn ka bârâ' bânnya' kobhurân èlang. Sampèyan mon andi' kobhurân mon ta' toman èentarè, terro ta' èlanga, ghâmpang carana, Bu. Jhâ' paolo dâjâ, paolo bârâ' dâ' iyâ. La ta' kèra èlang kobhurân, coma paolo dâjâ mon ta' èentarè, apana polè kobhurânna makè thok-petthok èkakan bârâkah, yâ, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sènga' mon kobhurân bâdâ bu-tombu'na è attassa, ka'dinto ta' kèngèng dhâbu, ta' ollè dhâbu. Bahkan ulama adhâbuwâghi sampè' kepada taraf haram. Bâdâ sè adhâbuwâghi makro, bâdâ sè adhâbuwâghi haram. Apa-napa? Karna maèlang kamanfaatan sè manfaat ka'dinto abâli dâ' ka mayyit. Mon kobhurân ghundhul, tamennè. Nè'-kènè'an lalang, bâ'-rebbhâ'ân, bâng-kembhângan. Jhâ' patamennè pao, bungkar kobhurânna ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, mè' la para' satengnga jam. Hah? 5 mennit? 7 mennit? Korang. Iyâ, sapa sè ambuwâ, Bu? Jhâ' ghi' ngabâlâ para' satengnga jam. Enjâ' maju ta' toron. Ghulâ makè compo' ta' biyasa toron ka adâ'. Mon ta' tèkè soro toron, ta' toman toron ghulâ. Apana polè malem Jum'at nga' rèya. Manyè ghu karo dinna' sè malem Jum'at, jhâ' makè roma padâ malem Jum'at satèya. Ca'na na'-kana' santrè, mon malem Jum'at jhâ' apana polè kèng pahadzikir, kèng ngasarèn, apolong bân rajina, padâ bân matè orèng kafir 70, èko. Anjâ mon sakalèyan, Ka', mon du kalè 140 orèng kafir matè. Mon èghenna'i tello kalè, 210. Mon èghenna'i pa' kalè, bânnè karo orèng kafir sè matè makè sè lakè' talka, iyâ. Jhâ' ghellâ' ustad jâ ghu tao mèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, ukuran pertama itu barzakh. Ketika è barzakh ka'dinto salamet, salamet sampè' ka akhèrat nèka salamet. Dhâddhi okoranna barzakh. Mangkana kaulâ bân ajunan ketika bâdâ sèdhâ, jhâ' bu-ambu ènyo'onnaghi sapora, pong ghi' bâdâ è alam kobhur. Mon è alam kobhur salamet, faman salima minhu, fama ba'dahu aisar. Pastè maso' sowarghâ. Mangkana, kalau seperti Kiai Muzanni, Bu, ta' osa tanya'aghi ka bâgiyân orèng po-seppo, tanya'aghi ka sè dâ-ngodâ pangghi, jhâ' ka'dinto min ahlil jannah, min ahlis salamah. Amin. Allahumma. Mè' pangghi jhâ' maso' sowarghâ. Bâdâ tandhâna, Ka', rèng maso' sowarghâ nèka. Èkabâlâ bi' ghulâ mangkèn ghi. Kalau ditanya, apakah Kiai Muzanni sekarang itu adalah ada di kebunan surga? Lah jawab ta' onèng ghâllu. Ta' tao. Lo' toman dâpa' kok. Tapi meskipun kita belum pernah masuk ke barzakh, apakah Kiai Muzanni masuk surga? Apakah Kiai Muzanni calon-calon penghuni surga? Apakah Kiai Muzanni mangkèn salamet è alam barzakh? Saya jawab, salamet. Ma' èpangghi. Bâdâ cirina orèng salamet bân ta' salamet. Apa cirinya? Yang pertama, pèrengngaghi. Ulama menyatakan, "Sholahul aba bi sholahil abna." Nèka okoran nèka. Dhâddhi, sampèyan ta' osa entar ka kobhurân terro onènga kèyaè nèka salamet ta' salamet. Ada ukurannya. Padâ bi' sampèyan andi' sepeda motor, sepeda motorra sampèyan bensinna bâdâ è bâbâna katoju'ân. Sampèyan untuk tahu bensin ebbâ' otabâ ta' ebbâ' ta' osa mokka' katoju'ân, Ka'. Ada ontang di sepeda, nèka sampèyan mon ontangnga konèng bensin tadâ', mon ontangnga ka attas berarti pol. Dhâddhi tergantung jhârumma, Bu, tèngghu sampèyan, ngghi. Dhâddhi mon jhârumma ka bâbâ kèng lemma, mon jhârumma ka attas jhughân kèng tempona kowat, duwâ. Aji, apa, pampendhong bân aku arèya. Ontangnga bensin. Binèn sapa rè, Ka'? Ma' cè' sarana ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Untuk tahu apakah orang yang mati ini surga atau tidak, selamat atau tidak, ta' osa entar ka barzakh kaulâ bân sampèyan. Bagaimana caranya? Bagaimana ukuran yang dinyatakan oleh syariat? Kènga'è, shalahul aba bi shalahil abna. Bhâghussa bângaseppo sè ampon sèdhâ èpangghi, salametta orèng sè ampon sèdhâ èpangghi. Bi shalahil abna, kalabân saèna, kalabân bhâghussa pottra sè ètinggal è dhunnya. Mon bâdâ è ka'dinto orèng sèdhâ, ternyata pottrana ibâdâ ka Allah, ternyata pottrana ngalako kawâjibhânna Allah, ternyata pottrana ajâuwi larangan-laranganna Allah, sè sèdhâ ka'dinto kèng salamet è ajunanna Allah Subhanahu. Apa-napa mè' sè ka'dinto? Sè partama, tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap kalakowanna bhâghus dâri na' poto, ka rèng towa nèka ta' osa kèrèm, Ka', ta' osa khosos, aghili dhibi'. Dhâddhi, mon rèng towa ta' osa khosos. Pamarè sè ngajhi, ghulâ kabâlâ Wahabi dhâggi'. Ta' osa khosos kadhi napa? Mon ka rèng towa nèka napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos nèka aghili dhibi'. Sampèyan ghellâ' pas maca Fatihah. Fatihana sampèyan aslina ta' niyat èkèrèmmaghi dâ' ka rèng seppona ajunan. Bhunten. Kèng polana ajunan sè maca Fatihah lambâ' rèng towa sè mangajhi, maka sadhâjâ Fatihana panjhennengngan ka'dinto èkèrèmmaghi dâ' sadhâjâ bângaseppona sè ampon sèdhâ. Amin, kote. Allah. Mè' cè' dâ' iyâna dinna' dâ'. Berkat ngala' ghândhuwâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, coba perhatikan. Mangkèn, lihat lembaga. Pasèra mangkèn sè neggu'? Lembaga ini dipimpin oleh Ki Hazimi sareng Ki Mukhlas. Èngghi napa èngghi? Ki Hazimi, Ki Mukhlas pottrana daripada Kiai Muzanni. Sampèyan mon terro onèng, Ki Muzanni salamet napa bhunten? Tèngghu pottrana sè kaduwâ nè. Mon pottrana sè kaduwâ mangkèn molang, salamet sè è alam kobhur. Amin, kok bukan. Billahi molèya bhâi kok. Wala ta' bettah sakalè. Kèng pas cap apa dinna' rè, Mas? Amin, Allahumma. Bâghâjâ' ghânjhârân, ghi. Laèn ghânjhârânna Ki Muzanni dhibi' karna dhimèn ka'dinto merintis pendidikan yang masuk ka hadis baginda Rasul, "Au ilmin yuntafa'u bihi." Lambâ' Kiai Muzanni molang ka santrè, santrèna ngamallaghi, aghili ghânjhârânna. Pas mangkèn èkèrèmè ghânjhârân bi' na' potona. Cè'pon sèra sè lo' salametta, Ka'. Pramèla ka'dinto ghulâ bân sampèyan, pon ghi' bâdâ kasempadhân, torè pottra nèka pabhâghus, Ka'. Torè pottra ka'dinto pabânnya', torè pottra ka'dinto sabâ' dâ' ka pendidikan. Karna mon pottra ka'dinto saè, ka'dinto ampon tandhâ bahwa ajunan bhâkal salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, mungkin ghi' anyama arèng Madhurâ salamet sowarghâ kabbhi nèka. Ta' parcajâ, la mangkat. Mon lo', ghulâ rèng parcajâ nang-tennang. Tapè sapora, ghulâ ngabâlâ sanèka bânnè untuk at-tasahul fid din, ghâbây pas thèng-ènthèngan, bhunten. Kèng coman mon ghi' anyama arèng Madhurâ, sampèyan ka'dinto kodhu pabânnya' rojâ' dâ' ka Allah, pabânnya' ngarep, payakin jâ' sampèyan bhâkal salamet. Ta' salamet dâ' emma, Ka', jâ' rèng Madhurâ 100% Islam kabbhi. Èngghi napa èngghi? Orèng Madhurâ ka'dinto ghus-bhâghus kabbhi, èngghi napa èngghi? Bâdâ rèng Madhurâ sè lo' bhâghus? Adâ' ghus-bhâghus kabbhi, Ka'. È Madhurâ ka'dinto sampè' mangkèn terkenal ghus-bhâghus. Adâ' orèng è dhunnya nèka sè kompak padâ bi' orèng Madhurâ. Adâ' è dhunnya nèka orèng sè andi' langghâr, per roma sèttong langghâr, sèttong roma sèttong langghâr, karo è Madhurâ. La ka Mekka sampèyan, adâ' rèng andi' langghâr tongèdhâng kecuali è Madhurâ rè, Ka'. Ya tao apa kennengnga lajângan, apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr. Palèng kompak adâ' ghân rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ bâdâ acara pangajiyân, ghâjâ' bân rammè mangkèn nèka. Mon bânnè kèng kompak, anu napa entar ka kanto sampèyan? Mon karo penasaran ka Kholil Yasin, ya, bâca è HP bâdâ. Mala è HP rajâ. Aslina, kapan lèbât pas ngoca' nè bilang, "Eh, nè' kènè'." Pentong benti sore kakè bi' ko', Bu. Jhâ' jhelling bhungkana, Bu, jhelling buwâna, Bu. Samangka kondur tèmon ro nè' kènè' bhungkana, kèng buwâna. Arapa ma' kènè'-kènè' mon buwâna rajâ? Ya bâdâ accem, accem rè bhungkana sè rajâ, buwâna ontongnga lanjhâng. Accem. Mè' akotak. Sè nga' ngalto' tellor rajâ, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng Madhurâ nèka terkenal kompak, Ka'. È Madhurâ nèka sampè' bâdâ istilah jâgâ-jâgân. Mon è Bhângkalan jâg-ajâgân, abângona roma, masanga ghenteng, parlo orèng bânnya'. Mon majâr, ta' mampu. Ngajhâk tatangghâ, ghellem tatangghâ ta' osa bâjâr, ta' ènggi, Ka'? È Madhurâ ka'dinto, Ka', mon bâdâ orèng kacobâ'ân, abu, bherrâs, ngonè'è, pèssè, ghibâ, urus marèna. Mon kèng kacobâ'ân, ta' osa kèr-pèkkèran, iyâ èpaotang tèngkana. Kèng coma, iyâ ènggi mon bâjâr ngonè'è kapan coba, coba kabbhi. Mon è Jhâbâ ta' bisa, Bu. Sampèyan coba atanya ka sè è Sorbhâjâ, è Sorbhâjâ matè, kapatèyan, matè èkobhurraghina. Mon ta' 3 juta ta' bisa èkobhur è Sorbhâjâ, Bu. Kobhurân satengnga mèter kalè 2 mèter, bârâmpa arghâna? 3 juta. È dimma? È Sorbhâjâ. Èngkè mon è kanto sampèyan, oh, kor la ghellem matè, Ka', sampèyan. Makè saarè kobhurraghina lèma kalè, no' apa-apa. Ta' kèra korang tanana, korang mayyidda sè èpasang. Ghus-bhâghus rèng Madhurâ nè. Èngghi napa ènggi? Mon la bhâghus nga' nèka pastè sowarghâ, Ka'. Bânnè ca'èpon ghulâ, hadis sahih Imam Bukhari Muslim. Imam Bukhari, Imam Muslim. Kalimatnya enggak sama tapi maknanya satu. Yang bercerita Anas bin Malik. Kadhi napa ca'èpon Anas bin Malik? "Annahum marru bil janazah fa athnau 'alaiha khairan. Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, 'Wajabat.'" Kanjeng Nabi bân sahabat sèttong bâkto lèbât, tapangghi kalabân mayyit. Pas mayyit nèka sahabat nèka pas kennal, pas èrasanè, "Sapa matè, Jo?" "Ka' Towan." "Adhu, èmanna kana', mè' cè' bhâghussa Ka' Towan, jâ." "Ta' iyâ, Lè'. Cè' sabbhârra Ka' Towan, jâ. Bhâghus. Jâ' molaè ghi' kènè' sampè' towa ghu tomanna kemmèyan è masjid, jâ." Iyâ kan bhâghus. "Ta' tomanna kemmèyan è masjid, ta' iyâ, cè' bhâghussa, jâ." Sabbhâr, sala orèngnga ta' toman mreddheng, mèsem metto. Apana polè ka orèng, jâ, Lè', makè kadhibi' mèsem, Lè'. Iyâ kèng conto, conto èrasanè bhâghus. Ta' iyâ. Salama mabâ ka orèng, tolo' toman neng-neng è attassa orèng, mamabâ to. Jâ' makè è bengkona, Lè', cang binèna, ghu toman neng è attas, Lè', jâ' neng è bâbâ. Wahahaha, maksodda. Padâ iyâ rèpot pidato dinna' rè ko'. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib rè." Tapangghi bân mayyit, "Fa athnau 'alaiha syarran." Faqala an-Nabi, "Wajabat." Bâdâ mayyit polè pas èrasanè jhubâ'. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajib." Sayyidina Umar nèka ta' paham ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma wajabat ya Rasulullah?" Napa sè wajib, Kanjeng Nabi? Ajunan lèbât è mayyit bhâghus, adhâbu wajib. Lèbât è mayyit jhubâ', adhâbu wajib. Napa sè wajib? Napa sè wajib, Kanjeng Nabi? Pas bi' Kanjeng Nabi èjellassaghi, "Hadza ma athnau 'alaihi khairan wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnau 'alaihi syarran wajabat lahun nar." Mayyit sè èkoca' bhâghus rè, arè bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mayyit sè èkoca' jhubâ' bhâkal maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon cang kakè bhâghus, sowarghâ. Mon cang kakè jhubâ', naraka. Ajunan nèka saksèna orèng, Ka'. Ajunan nèka saksèna orèng sè ampon sèdhâ. Saksè nèka sè menentukan, saksè ka'dinto sè berpengaruh. È kanto bâdâ kèyaè rajâ, makabin. Saksèna bânnè kèyaè rèng tanè, kèng ngartè hokom makè rèng tanè. Sè makabin, kèyaè rajâ, sala rajâ lempo. Saksèna rèng tanè, kèng ngartè ka hokom, bânnè kèyaè. Marè èpakabin, pas ngoca' saksèna, "Ta' essa, Kèyaè." Makè rèng tanè sè ngoca' ta' essa, naghin pakabin polè bi' kèyaè rajâ rèya. Apa cang rèng tanè rèya? Sampèyan nèka saksèna Allah bâdâ è kanto. Kèng mon cang sampèyan bhâghus, sowarghâ orèng. Mon cang sampèyan jhubâ', calaka. Mangkana ghulâ adhâbu, mon rèng Madhurâ pastè maso' sowarghâ. Orèng Madhurâ nèka mon sèdhâ pastè èsaksè'è bhâghus. Èngghi napa èngghi? Ta' parcajâ, coba. Mon bâdâ rèng sèdhâ ghu'-lagghu' bi' sampèyan pas tèngalè. Mayyit sabellum berangkat dâ' ka kobhurân, mayyit èpèkol bâdâ è adâ'na roma, pas bâdâ sè ngala' emmik kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basysyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ghulâ mewakili sahibul musibah, dan ghulâ mewakili almarhum, tako' almarhum andi' sala, ta' langkong legghâ'aghi atèna, sapora'aghi almarhum mangkèn ampon sèdhâ abâli ka Allah, èsapora èngghi, pas nyambit, èngghi, ghemmet dusana rè. Kan sanèka. Sè nomer duwâ', tako' almarhum andi' otang, torè otangnga mangkèn urus ka pottrana, karna mangkèn otangnga ètangghung bi' pottrana. Anapa mè' èpakon tangghung? Orèng matè nèka mon sampè' ngèbâ otang, makè amalla bhâghus ta' kèra èproses. Dhâddhi tangghung mon bâdâ rèng matè otangnga. La, bapa' jâ mangkat otangnga tangghung engko', dhâddhi bapa' ta' andi' otang, engko' sè andi' otang. Sanèka. Mon ta' andi' ana', bi' ponakanna. Ghutè jâ pamangkat ka kobhurân, otangnga pacangko', wis. Ana' ta' andi', ponakan ta' andi', tarètan ta' andi', mon bellas makè bi' tatangghâ tangghungngaghi. Weh, mangkat, mangkat, sè nangghung Ji Dulla engko'. Kabâlâ, apa ca'na Ji Dullah tengnga? Mangkat, mangkat mayyidda. Mayyit mangkat, dâteng tamoyya bânnya'. Andi' 4 juta, Ji, ko. Andi' sapè korang saparo lambâ'. Andi' sabâ. Pas nang-tennang sè nyambit, "Iyâ, Kè. Oh, tengnga la karè engko' sè nangghung ka towan sè matè, ro. Kèng coma makè sè nangghung engko', sè èbâjârâghi na apa? Jhâ' engko' sè èkakana malarat, è." Sè penting la tangghung ghâllu kèng mayyit nèka la ta' andi' otang, Ka'. Kanjeng Nabi ka'dinto sèttong bâkto sampè' gagal asolattaghi mayyit gara-gara mayyit andi' otang. Kèng Kanjeng Nabi makon ka sahabat, "Shallu li shahibikum." Ayo bhâjângaghi bi' kakè, bhâjângaghi kancana jâ. Aponapa Kanjeng Nabi mènta kasokan abhâjângaghi? Solatta Kanjeng Nabi nèka pastè dhâddhi syafaat dâ' ka orèng sè sèdhâ. Kanjeng Nabi ta' kasokan masalamet orèng sè andi' otang. Kèng èpakon bhâjângaghi ka sahabat. Sampè' akhèrra mayyit ka'dinto ètangghung otangnga bi' Abi Qatadah. Mangkana mon bâdâ andi' otang dhuli tangghung. Dhâddhi coba, è Madhurâ mon bâdâ orèng sèdhâ, ènyo'onnaghi sapora sabellun mayyit berangkat. Èngghi napa èngghi? Sè nomer duwâ', masalah otangnga ètangghungngaghi ka sè odi'. Èngghi napa èngghi? Sè nomer tello', kan pas sanèka. Sè nomer tello', dân kaulâ mewakili almarhum, mewakili sahibul musibah. Mangkèn almarhum ampon berangkat dâ' ka kobhurân. Ta' langkong saksèyaghin èngghi bahwa almarhum ka'dinto orèng mukmin. Pas ajâwâb, "Èngghi." Tolès bi' malaèkat, "Mukmin." Èngghi sanèka, Bu. Saksèyaghi èngghi, almarhum ka'dinto orèng Islam. Pas ajâwâb, "Èngghi." Tolès bi' malaèkat, "Islam." Sè nomer tello', saksèyaghin èngghi bahwa almarhum ka'dinto orèng saè, orèng bhâghus. Pas ajâwâb, "Èngghi." Pas ètolès bhâghus. Pala iman Islam bhâghus, ca'na sapa lo' ka sowarghâ? Nèka hadisnya, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon orèng la ngoca' bhâghus, maka ka'dinto ètolès bhâghus bi' Allah. Lebbi sampè' bânnya', ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Mukhlas, sampè' dâpa' 40. "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Mon sampè' apolong 40, pas nyaksè'è bhâghus, pastè tembus nèka. Anapa? Dâri 40 bâdâ sè èangka' wali sèttong. Kadhi mangkèn ca'èpon ghellâ', bânnya' sè wali rè. Sè kemma sè wali? Yâ ta' tao, mon pojhur engko' sè walina. Dhâddhi mangkèn kaulâ bi' sampèyan nèka merupakan pelajaran. Kiai sudah wafat, Kiai Muzanni. Kiai Muzanni sudah jelas masuk surga. Ka'dinto i'tibar ka kaulâ bân sampèyan, ma'lè kaulâ bân sampèyan padâ salamet. Carana, pottrana torè pasalamet. Mon pottrana salamet, rèng towa salamet. Ka'dinto okoran sholahul aba bi sholahil abna. Mon la ana' saè lakona, ka'dinto la ampon tandhâ orèng towa èpasalamet bi' Allah neng è akhèrat. Amin, Allahumma. Ta' osa è akhèrat, Ka'. Mon ana' nèka saè, rèng towa ghi' è dhunnya la senneng. Èngghi? Èngghi napa èngghi? Ta' osa ka akhèrat, è dhunnya saos. Pas ana'na bintang pelajar, ana'na bintang kelas, ana'na ranking. Aduh, sè afoto ta' marè sampè' kol 3. Apana polè sampè' bintang sampèyan, mennang lomba juara dung, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Oh, ta' èngghi. Aduh, kèng mennang lomba juara dung, poko' rassana, Ka'. Sè èlo kabâlâ, tang ana' mennang, Kè, kok. Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget ta' bettha acabis ka Kèyaè Mukhlas. Èngghi, Kèyaè. Ana' embu' anu kèng lakar mennang ongghu. Èngghi. Lakar juara dung. Èngghi. Lomba napa? Lomba ngakan kerupuk. Poko' rassana nèka ghi' è dhunnya. Napa-napa polè sampè' ka akhèrat. Pramèla ka'dinto, pasaè, pabhâghus, mon la syariat sè èbâghi, mon la aghâma sè ètamennaghi, ta' burung polè kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Mon pottra ampon saè, mon pottra ampon bhâghus, kaulâ bân sampèyan pastè bhâkal salamet, kaulâ bân sampèyan bhâkal bhâjjhrâ, kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Amin, Allahumma amin, Allahumma. La ilaha illallah. Asareng. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna kailè ollè. La ilaha illallah. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Manossa sèyang malemma ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowè tana dhunnyana èkala' laènna. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa. Dâpa' ka kobhur angkarè kasta, abâliyâ abâ' ta' bisa. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ontong ongghu sè andi' pottra, ngartè pangataowan aghâma, bân malem Jum'at Salasa ka kobhurân Yasinna èbâca. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah, samoghâ'â kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka dhâbu shalahul aba bi shalahil abna, sehingga kalabân pottra kaulâ ajunan bâdâ è ka'dinto ngamallaghi èlmo, ka'dinto dhâddhi amal kaulâ ajunan sè ta' ghâ'-pegghâ' ketika kaulâ ajunan maso' dâ' ka sèttong alam sè anyama barzakh, sehingga napa-napa polè kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' andi' dhusa, parajâi sakalè dhusana, pabânnya' kakalèrowanna, kèng mon bi' na' poto ènyo'onnaghi sapora, mon bi' na' poto èyaolè ghemmet dhusa kaulâ ajunan. Akadhiyâ jhânjhina Ghustè Kanjeng Nabi, "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Khusus untuk umat Nabi Muhammad, napa-napa polè kèng sèdhâ ta' andi' dhusa. Padâ bân ghunong dhusana, bahkan anong-ghunong dhusana. Kèng mon bi' na' poto ka'dinto ènyo'onnaghi sapora, mon bi' na' poto èyaolè, maka dhusa sè bânnya' ka'dinto ancor. Ghemmet tadâ' sakalè, sampè' sè matè mator dâ' ka Allah, "Aina li hadza ya Rabb?" Dâri ka'dimma nèka mè' bânnya' ghânjhârân? Ka' kamma dhusa kaulâ mè' tadâ'? Kadhi napa jawabanna Allah? "Hadza bistighfari waladika lak." Arèya ghârâ-ghârâ istighfarra ana' kakè sè ta' bu-ambu, ènyo'onnaghi sapora, èyaholè. Sehingga kaulâ bân ajunan jhughân ètolès dhâddhi orèng salamet ghârâ-ghârâ salamet ana' poto è alam dhunnya. Mandhâr sè hadir saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, torè du'aaghi pottrana ajunan sè bâdâ neng pendidikan Nurul Amin, mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè ngaollè èlmo sè manfaat. Èlmona mandhâr barokah. Untuk dhâddhi pènter, nèka ta' malarat, mangkèn nèka sadhâjâ orèng pènter, kèng sè bânnya' kal-ngakalè. Kan èngghi. Sè malarat nèka manfaat. Tao èlmo, èlmona èamallaghi. Tao jhâ' haram, èjhâuwin. Tao jhâ' wajib, ngastètè. Sè bânnya' akhir zaman ka'dinto bânnè kèng ta' tao ka haram, kèng bângal ka haram. Bânnè kèng ta' tao jhâ' wajib, kèng ènthèng ka wajib. Tamaso' sè neggu' mik nèka. Apa jhâ' ghellâ' padâ, Ka'? Bâ kan èngghi. Adhu, jhâ' mon lambâ', Ka'. Mon lambâ', lambâ'. Orèng ka'dinto mon ghi' zaman kona ka adzan ka'dinto, akandhâ nèka èghighiri, Ka'. Wah, bâdâ ngadan. Hayya 'alas shalah. Ambu kabbhi nèka ta' ollè bâdâ kandhâ, Ka'. Mala bâgi dâdâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cong, ambu, Cong, sambidhi adzan, jè. Marhaban bil qaili adla, marhaban bis sholati ahla. Orèng mon nyambit jiyâ, Cong, èberri' saèbu kabhâghusân, èsapora saèbu kajhubâ'ân. Nyambit nambâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adla, marhaban bis sholati ahla. Mangkèn adzan, oh, jhung rammèyan sè nyambit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allo, la asar ghi' ta' ngarè' bukè ko'. Nyambit kèng bunto' laèn. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mala mon lambâ' ka'dinto, pala koca' adzan nèka yap-siyap, Ka', ka masjid. Mangkèn, abu. Masjid nèka mangkèn sè rammè karo mon Jum'adhân. Nah, Jum'at, ro. Tarawiyan, malem dâ'-adâ'eng bân malem lèma'. Kabudi malem lèma', karè katello, karè kaempat, èkolek dâ' karèna. Bâjân darusan dâteng, ngakan kopi molè, aroko' molè. Èngghi napa èngghi? Abu, kèng mon lèma bâktona, ya Allah, sè adzan dâ-ngodâna tadâ', Ka'. Emba' sè entar, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ya, sambina molè sandhimmi malaèkat maot mè' ghi' adzan sè kon. Kan èngghi. Ajâ ta' èentarè lèkè bi' sè ngodâ, makè la adzan dâ', "Astaghfirullah, Rabbal baraya." Pakun makè la kadhibi', ta' bettah emba' polana tadâ' dâteng akomat. "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Adzan dhibi', dhikèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè makmum ap-sa'ap. Rèng Bârâghung dâ' entar sakalè. Marè abhâjâng emba' ghâs-rèngghâsan ngajhi sampè' kol 7, bhâjâng duha. Marè bhâjâng duha, emba' pas ta' ngèdhing ngèdhing kol 9.30. 9.30 ngèdhing è masjid, pas ngodi' mik adzan polè, emba'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Obbhu, rèng Bârâghung sè landhu'-landhu' ngèsabâ' ka masjid. Sè ngarè', arèng èontallaghi ka masjid. Sapa adzan, cè'? Ghilâ, ta' bârâs sè ko'. Ah, ka masjid kabbhi, emba' marè adzan, pas kalowar, "Cong, sè lo' bârâs jâ' engko' apa kakè, Cong?" Kakè ta' bârâs kol 9 adzan ka mik, mon ghilâ bâlâk-bâlâk kakè jâ, Bang. Nang-tennang sè nyambit, emba', "Cong, ko' adzan Isya kakè lo' entar, Cong. Ko' adzan Sobbhu kakè lo' dâ' enna', Cong. Adzan kol 9 ma' entar kabbhi kakè, Cong. Sè ghilâ jâ' engko'." Mangkana ghu'-lagghu' oddhiyaghi, Ka', è kanto, Ka'. Mon masjid ghu'-lagghu' èadzani maghrib adâ' entar, Isya adâ' entar. Coba adzan kol 10, Ka'. Insyaallah makè ghulâ ka kanto dhâggi' èngghi. Mandhâr èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè bisa ajâgâ syariat kalabân samporna. Amin. Mandhâr èdhâddhiyâghina orèng-orèng sè bisa alako ta'at kalabân samporna. Amin. Sehingga ghulâ bân sampèyan ka'dinto dhâddhi orèng bhâjjhrâ salamet, bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat. È dhunnya ghulâ bân sampèyan kèng ngampong lèbât, Ka', sakejjhâ' ghulâ bân sampèyan, kèng romasana tako' sè matèya. Èngghi. Apa-napa? Karna ghulâ bân sampèyan èteppanè panyakèt sè anyama al-wahn. Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Lebur ka dhunnya. Sè matèya tako'. Padahal mon salamet alam barzakh ka'dinto langkong saè ètèmbhâng dhunnya. Ongghuwân, èngghi, secara akal saos, è barzakh ka'dinto ta' osa abhâjâng, Ka', ta' osa apasa. Ta' osa tèdung. Ta' osa atana'. Yâ, kanto kan sabhârâng nangghing kalako, ta' ènggi, Ka'? Nangghing alako. Nangghing nyarè pèssè. Yâ, tèngkana makè ta' nyarè pèssè, paghun ngakan mon è Madhurâ nèka. Kor la ghellem ngalèlèng. Ghi' lagghu ngalèlèng ka Jubârâ', deh. Rè'-narè' ngalèlèng ka Jârâjâ. Kor la kèya sajjhâ ngajhâ todus makè sabulân, ta'. Otabâ nyarè pangajiân nga' la pas maso', deh, yâ. Kan mèlo berkat, ta' mèlo kabâlâ. Korang tong, korang tong, deh. Yâ, lambâr sè ta' osa. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ruwet bâdâ è dhunnya nèka. Tapè anyo'on ka Allah, meskipun è dhunnya kennengnganna ruwet, anyo'on lanjhâng omor sè barokah. Bânnè kèng neng-ennengnga abit è dhunnya, kalabân niyat ghi' mabânnya' ato'at bân nyo'ona sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, mon la to'at ètambâi, nyo'on sapora ka Allah ta' bu-ambu, kaulâ bân ajunan bilâ saos abâli dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, di acara haul malem mangkèn, Kiai Haji Muzanni dan juga haflatul imtihan awil ikhtibar potra-potra kaulâ ajunan, torè ghâbây i'tibar, torè ghâbây tandhâ bahwa ketika kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka Allah, tapè sè èdhinggâllaghi è budi na' poto saè, na' poto soleh, na' poto bhâghus, ka'dinto adhâddhiyâghi sè sèdhâ kaulâ ajunan ampon salamet. Sehingga pon ghi' bâdâ kasempatan, Bu', torè pottrana sabâ' ka madrasah, torè pottrana ajhâri Al-Qur'an, torè pottrana ajhâri syariat, jhâ' sampè' andi' pottra ta' ngartè hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman boleh modern, silahkan semuanya bisa maju, teknologi canggih, tapè sè nyama èlmo kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' èlang. Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Bahwa pemuda meskipun semaju apapun dia, sepandai apapun ilmu pengetahuannya, tapè mon ta' andi' tako' ka Allah, bân ta' andi' èlmo syariat, maka tadâ' arghâna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Saya tidak menyalahkan orang yang punya gelar. Makè kaulâ kuliah S1, kaulâ kuliah sampè' S2. Tapè sebelum kuliah makè ta' onèng dân kaulâ ajhâri Sulam Safina. Makè ta' ngartè kaulâ ajhâri Al-Qur'an. Meskipun ta' onèng lambâ' èajhâri Ta'limul Muta'allim. Artèna, akhèrat torè pakaadâ', masalah èlmo dhunnya, yâ torè kaulâ bân sampèyan. Sè penting jhâ' padhâddhi tojjhuwân. Makana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wabtaghi fima ataqallahud daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Urusan akhèrat torè pakaadâ', urusan salamet akhèrat torè pentingngaghi. Masalah urusan dhunnya, jhâ' kaloppaè ta' ponapa, karna kaulâ bân sampèyan ta' langsung maso' kobhur ghi' lèbât dhunnya ghâllu. Yâ torè, pendidikanna patèngghi, sabâ' kuliah ka Jhâbâ, ka Jakarta, ka Sorbhâjâ, jhâ' molè mon ta' dâgghâ dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro apa rèng sabhârâng. Tapè sènga' Sulam Safina ajhârraghi, patao jhâ' bâdâ halal haram, ajhâri Al-Qur'an ma' lè ngartè. Mon la aghâma èsabâ' kaadâ', insyaallah tandhâ pottra kaulâ ajunan bhâkal salamet. Dan kaulâ ta' co-ngocowa, makè kaulâ padâ MM, mondar-mandir. Padâ sakola ghi, iyâ makè la nga' rèya, Bu. Iyâ kèng ta' tao. Jhâ' rèngan tesissa neppa lambâ' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ salamet kabbhi, amin. Mandhâr padâ bhâjjhrâ kabbhi, amin. Mandhâr padâ tekka hajhât kabbhi, amin. Bân sè palèng akhèr, samoghâ kaulâ bân ajunan sareng Kè Muzanni bingkèngan èbhâkta adâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Karna è akhèrat ka'dinto, sala sèttong sè bisa aberri' syafaat ka'dinto, as-shalihun, orèng-orèng soleh, kadhi Kè Muzanni. Dhâddhi budhân Kè Muzanni ketika maso'a sowarghâ, ètahan bi' malaèkat. "Kamma kèya ka sowarghâ? Engkèn ghâllu jhâ' ènḍâ' maso'. Pola bâdâ santrè sè èghibâ'âghi. Pola bâdâ alumni sè èbhâkta'aghi. Pola bâdâ tatangghâna pondhuk bân tatangghâna madrasah sè kasokan èbhâkta ka sowarghâ." Bânnya' malaèkat, "Hatta walau kanu adadatan nujum." Makè la padâ bân bhittongnga bintang è langngè', mon sampèyan kasokan ghibâ, ghibâ kabbhi, Bu, sampèyan noro' kabbhi budiyân, Ka'. Amin, Allahumma. Kaulâ kèng akatènga, Ka', akatènga ka sampèyan. Sènga' jhâ' kettè'. Torè maso' sowarghâ areng-bhâreng. Ma'lè padâ salamet. Kan ta' èpangghi sè kamma sè salamet. Kèng ajunan ketika bâdâ sambungan dâ' ka ghuru, ghuru ka'dinto bisa abhâkta, termaso' orèng sè bisa nyafa'atin ka'dinto ghuru kaulâ ajunan. Mangkèn ajunan ampon nyambhung ngaholè kèyaè. Kèyaè dâri dârâjhât sè la molja, dâri kennengngan Raudhatun min Riyadil Jinan, kalabân haul mangkèn èangka' dâ' ka dârâjhât sè lebbi tèngghi polè. Maka insyaallah sowarghâna ajunan padâ tèngghi, ajunan padâ salamet, ajunan bhâkal asambhung bân ta' kèra apèsa kalabân ghuru sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Makana sènga' bân taon akholè, bân taon du'aaghi. Kèyaè belum tentu bhuto ka du'ana kaulâ ajunan. Kèng kaulâ bân ajunan jelas bhuto asambhung bân kèyaè. Ta' èdu'aè ajunan, ampon salamet kèyaè nè. Kèng kaulâ ajunan mon ta' èghibâ kèyaè, kobâtèr tako' ta' bhâjjhrâ è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mandhâr padâ'â bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Iyâ, ngonjhâng polè, Bu. Mayu patoto ka satèya. Engko' ra. Dâ'râ. Mon terro sè lekkas ka manto, mayu. Pangajiân laèn èburungngaghi, na mungkin bâdâ sè ngabina dinna'. Dinna' makè janda andi' ana' duwâ' lo' apa-apa kono. Mandhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an ombâr dâri kaèntengan bân kabhutowan pribadi, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Bân ta' langkong manabi bhâsana tar-calatèr ta' tersusun rapi. Tapè, insyaallah, inti dâri sè èpadâpa' ajunan paham bân ngaghâli. Meskipun bhâsana tar-calatèr ka attas ka bâbâ bân ka kemman, yang kè jhâ' dengan bânnè ahli èlmo ka apidato. Pokon tutup. Pokon pas tutup, Bu. Asline compo' tokang bukka' ngetthok ghulâ. Pangajiân rowa, Bu. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وخصوصا إلى حضرة الروح كياي حاجي مزني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ببركات كياي حاجي مزني اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله وصحبه. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.